Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей Федерацийӗн юстици министрӗ Алу Алханов паян Чӑваш Ене килсе ҫитрӗ. Вӑл ведомствӑн Чулхулари тӗп управленийӗн координаци канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Унӑн ячӗ вилӗмсӗр. Икӗ ҫул каялла Ҫурҫӗр Кавказра террористсемпе кӗрешсе чӑваш каччи Николай Поручиков вилнӗ. Чӑваш Ен тӗррисем, ҫӑварни вӑййисем, килчӗ ырӑ ҫуркунне. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ Герман Лебедева халалланӑ программипе хӑйӗн 89-мӗш сезонне хупрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн юстици министрӗпе Алу Алхановпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Мускав хӑни ведомствӑн Чулхула облаҫӗнчи тӗп управленийӗн координаци канашлӑвӗн Шупашкарта пыракан ларӑвне хутшӑнма килнӗ. Алу Алханов Чӑваш Ен халӑха тӳлевсӗр юридици пулӑшу парас енӗпе Атӑл тӑрӑхӗнчи малтисен шутӗнче пулнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак пысӑк канашлӑва шӑпах Шупашкарта ирттерме йышӑннӑ та. Чӑвашсен паха опычӗпе ытти регионсене паллаштарасшӑн. Михаил Игнатьев хаваспах кунти лару-тӑру ҫинчен каласа панӑ. Юстици органӗсем иммиграци тӗлӗшпе тытса пыракан политики ҫинчен каласа панӑ. Калаҫура юридици пулӑшӑвне тӳлевсӗр парас ӗҫре ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен те чарӑнса тӑнӑ. Чулхулара IT-форум 2020 малашлӑха тинкерни канашлу иртрӗ. Унта кӑҫалхипе улттӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта патшалӑх политикине обществӑна сӑнлакан информаци технологийӗсен аталанӑвне кӑтартаҫҫӗ. Универсаллӑ электрон карттӑпа усӑ курма хӑнӑхтарас ӗҫпе Чӑваш Республикин информаци политикин министерстви паллаштарчӗ. Раҫҫейре январӗн пӗрремӗшӗнчен универсаллӑ электрон карттӑпа тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршывра 50 пине яхӑн заявлени йышӑннӑ, 13 пин карттӑ кӑларнӑ. Вӑл тӳрех темиҫе документа улӑштарма пултарать. Медицина страхованийӗн номерне кӗртсен больницӑра полиссӑрах йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнтах пенси свидетельствин номерне те ҫыртарма май пур. Банкра, транспортра та ку карточкӑсене йышӑнаҫҫӗ. Форумра транспорт ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курас ӗҫе хута янипе федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Ен малтисен ретӗнче пулнине палӑртрӗҫ. Ҫапла майпа кондукторсен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ халӗ йӗркене тытса пырасси. Карттӑпа е укҫапа билет туянассине пассажир хӑй суйлать. Чӑваш Енре ҫӗнӗ карттӑпа усӑ куракансем троллейбусра 13 тенкӗ, автобусра 15 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Хула ҫум маршручӗ ҫинче кашни ҫухрӑмшӑн 30 пус перекетлеме пулать. Тепӗр ҫултан универсаллӑ электрон карттӑпа республикӑра пурӑнакансене пурне те тивӗҫтерме тӗллев лартнӑччӗ. Анчах Раҫҫей Правительстви федераци саккунне улшӑнусем кӗртме шутлать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шыв-шур тапхӑр ним те мар шӑрӑхпа ылмашӑнма пултарать, ҫанталӑка пӗлме ҫук. Чрезвычай лару-тӑру асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлекен правительство комиссийӗ ятарлӑ канашлу ирттерчӗ. Унта ҫурхи тата ҫулла пулма пултаракан улшӑнусем пирки калаҫрӗҫ. Ытларах вӑрмансене сыхламалла. Паянхи куна вӗсене тӗрӗслеме икҫӗре яхӑн маршрут хатӗрленӗ. Енчен те хӗрлӗ автан алхасма тытӑнсан сӳнтермелли 11 план пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне ҫынсен кӑмӑлӗпе пушарпа кӗрешекенсен 60 пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Вӑрман лаптӑкӗсене арендӑра тытакансене тимлӗх уйӑрмаллине палӑртаҫҫӗ чиновниксем. Хуҫисем хӑйсен лаптӑкӗсенче йывӑҫсене тирпейленӗ вӑхӑтра ҫеҫ пулса кураҫҫӗ. Пушартан сыхланмалли ӗҫсем ирттерме вара наянланаҫҫӗ. Присурски вӑрман усравне кӗрекен Улатӑрти лаптӑкшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ паян чиновниксем. Унта чукун ҫул иртет. Унсӑр пуҫне кӳршӗре ялсем вырнаҫнӑ. Анчах кун пек вырӑнсене сыхламалли мелсене те пӑхса хунӑ. Сӑмахран, Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче чылай ҫул вут тухнӑ тӗслӗх пулман. Хӗрлӗ автан юлашки хут 1998 ҫулта алхаснӑ. Унпа кӗрешме Чӑваш вӑрманӗнче кашни ҫул 200 ҫухрӑмлӑх ятарлӑ минкаҫлӑх тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне лаптӑка тасатса тирпейлесех тӑраҫҫӗ. Шыва кӗмелли вӑхӑт та ҫитет. Унччен пӗр уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ. Шыва кӗнӗ чух хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманран чылай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Профилактика ӗҫӗсене час-часах ирттереҫҫӗ пулин те шывра путакансен йышӗ ҫултан-ҫул чакмасть. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫу вӑхӑтӗнче шывра 64 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сӑлтавӗ е ӳсӗрле, е юраман вырӑнта кӗни. Статистика кӑтартӑвӗпе пӑтӑрмахсем пӗчӗк юхан шывсемпе ҫырмасенче ытларах пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ҫул шӑрӑх пуласса шанса халӑхпа ӗҫлени вырӑнлине палӑртрӗҫ пуҫлӑхсем. Шӑп икӗ ҫул каялла Ҫурҫӗр Кавказра террористсемпе кӗрешсе Чӑваш каччи Шупашкар районӗнчи Сархурӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Поручиков полици майорӗ вилнӗ. Вӑхӑт шав малаллах шӑвать пулсан та ҫӗршыври тӑнӑҫлӑхшӑн ҫамрӑк пурнӑҫ шеллемен паттӑр ячӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Да если б не было войны, не повстречались вместе мы, И слово друг от слова враг не различали. Но если б не было войны, я б никогда в потоке дней не поминал своих друзей в печали. 2011 ҫулхи апрелӗн 19-мӗшӗ. Сӑртлӑ-туллӑ Дагестанри Хасавюрт хули. Мускав облаҫӗн шалти ӗҫсен тӗп управленийӗн сотрудникӗ Николай Поручиков майор ертсе пыракан оперативлӑ ушкӑн хула варринче засадӑна лекет. Тӑшман пулли шелсӗр. Тан мар тытӑҫура вӑл вилмеллех аманать. 36 ҫулхискерӗн пурӑнмалла та пурӑнмаллаччӗ те, ҫук ҫав. Пурнӑҫ шӑпи унӑн урӑхларах пулса тухрӗ. Тӑлӑха мӑшӑрӗ тата тӑватӑ ҫулти хӗрӗ Ульяна юлчӗҫ. Ҫывӑх ҫыннисем, нумай-нумай тус-юлташӗ Николая ҫав чарӑнма пӗлмен усал вӑрҫӑра ӗмӗрлӗхех ҫухатрӗҫ. Ҫӗршыври мирлӗ пурнӑҫшӑн пурнӑҫне панӑ паттӑр чӑваш ачине тӑван республикӑра манмаҫҫӗ. Унӑн ячӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Шкулсенче ирттерекен паттӑрлӑх урокӗсенче ҫамрӑк ӑрӑва унӑн ҫинчен каласа параҫҫӗ. Николай пек чӑн-чӑн ҫын пулмашкӑн вӗрентеҫҫӗ. Паян иркӳлӗм Шупашкар районӗнче танксене сирпӗтмелли мина тупнӑ. Хӑрушӑ вырӑна Ишлей станцийӗнчи Чувашагрохимсервис предприяти таврашне 60 полицейски йӗри-тавра ярса илнӗ. Никама та ҫывӑха яман. Малтанах кинологпа йытта кӗртсе янӑ, каярахпа эксперт взрывотехник ӗҫе тытӑннӑ. Шалти ӗҫсен министерствин криминалистика центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, УТМ 65М йышши танксене сирпӗтмелли мина вӗренмелли кӑна пулнӑ. Халӗ ҫар хатӗрӗ Ишлей станцине мӗнле майпа килсе лекнине тӗптеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 68 ҫул ҫитет. Кашни ҫулах майӑн тӑххӑрмӗшӗнче ҫакна халалласа ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗсенче тӗрлӗ мероприяти иртет. Уяв мероприятийӗсем хӑш-пӗр ҫӗрте пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Сӑмахран, хӑш-пӗр регионта Георгий хӑйӑвӗсене салатма пуҫланӑ. Пирӗн республикӑра акцие майӑн пӗрремӗшӗнче пуҫлӗҫ. Ятарлӑ хӑйӑва тум е машина ҫине ҫакма юрать. Ҫакӑ вӑрҫӑра пуҫ хунисене чысланине, асатте-асаннесен паттӑрлӑхне асра тытнине пӗлтерет. Шупашкарта Хӗрлӗ лапамра Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ парад ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫалхи мероприяти те ытти ҫулхинчен кая пулмӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкарта ирхи 10 сехетрен паллӑ тума пуҫлӗҫ. Малтанах вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркӗнче чечек кӑшӑлӗ хурӗҫ. Хӗрлӗ лапамра парад пуҫланӗ. Кун хыҫҫӑн ытти ҫулхи пекех ветерансене салтак пӑттипе хӑналӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене чысласа тӗрлӗ акци иртӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енри ветерансен канашӗ те ӗҫлет. Сӑмах май, паян республикӑра 2000 яхӑн вӑрҫӑ, 20 пин ытла тыл ветеранӗ пурӑнать. Ветерансен канашӗ ватӑсем хускатакан ыйтусене яланах тимлӗхре тытать. Чылайӑшне район администрацийӗпе, халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрпа, пенси фончӗн уйрӑмӗпе пӗрле татса парать. Вӗсен пурнӑҫӗ кичем, пӗр евӗрлӗ ан ирттӗр тесе тӑрӑшать. Ватӑ ҫын тӑватӑ ҫын теҫҫӗ. Вӗсен паянхи ҫамрӑксене каласа памалли нумай. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫре пысӑк тӳпе хываҫҫӗ ветерансем. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ паттӑр ентешсене эпир те манмастпӑр. Вӗсемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсем ятпа акци ирттерет. Ятарлӑ репортажсемпе ҫитес кӑларӑмсенче паллашма май пур. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Паян кӗнеке вулама юратакансен уяв. Шупашкарта библиокаҫ 2013 акци пырать. Библиотека алӑкӗсем вӗсемшӗн ҫӗрӗпе хуҫӑ пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫак самантра республикӑри ача-пӑча библиотеки ҫамрӑк вулакансемпе тулнӑ. Акци йӗркелекенсем ҫулсерен ӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртеҫҫӗ. Хальхинче вулакансене кӗнекесен асамлӑ тинӗсри утравне йыхравланӑ. Кӗҫӗнреххисем те, шкулта вӗренекенсем те пысӑк кӑмӑлпах кӗнеке джунглинче уҫӑлса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫула май халапсен хӑйне евӗрлӗ музейне те кӗрсе тухма май пур. Ҫавӑн пекех вулакансем интереслӗ лабиринт вӑй витӗр тухма пултараҫҫӗ. Библиокаҫра тӗрлӗрен пултарулӑх лаптӑкӗсене кӗрсе мастер-классене хутшӑнма пулать. Пластилин асамлӑхӗ, каҫхи иллюзион, аквагрим тата ытти те пур кунта. Аслӑраххисем валли вара уйрӑм вуламалли зал. Унта каҫхи рандеву темӑна кӑмӑллакансем мафи тата каҫхи дозор вӑйӑсене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑн та паян культура пурнӑҫӗ вӗресе тӑрать. Ҫур сехет каялла ҫеҫ Шупашкарти Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче чӑваш юрӑҫисен «Кӗмӗл сасӑ» 14-мӗш конкурс фестивалӗ пуҫланнӑ. Ҫак самантра кулисӑсен хыҫӗнче конкурса хутшӑнакансем сцена ҫине тухма хатӗрленеҫҫӗ. Алина Петрова. Кӑҫал «Кӗмӗл сасӑ» конкурс фестивале 40 ытла пикепе яш каччӑ хутшӑнать. Чӑваш Енрен кӑна мар, республика тулашӗнчен те инҫе ҫула пӑхмасӑр юрласа тупӑшас кӑмӑллакансем килнӗ. Пӗрисем конкурсра ҫӗнтермешкӗнех, теприсем сцена асамлӑхне туймашкӑн кӑна килнӗ-тӗр. Паян вӗсем юрлани хӑйне евӗрлӗхне тата сцена ҫинче хӑйсене тытма пултараслӑхне хаклаҫҫӗ. Ыран вара фестиваль тӳрисем юрӑҫсенчен чи пултаруллисене суйласа илӗҫ. Гала-концерт Яков Ухсай ячӗллӗ керментех 18 сехетре пуҫланать. Пырса курӑр, ӳкӗнмелле пулмӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн 89-мӗш сезонне хупрӗ. Апрелӗн 28-мӗшӗнче чӑвашсен паллӑ композиторӗ, РСФСР тата ЧССР искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май концерта сумлӑ ентешсене халалларӗҫ. Герман Лебедев Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче 32 ҫул ӗҫленӗ. Артистран тӗп хормейстер таран ӳснӗ вӑл. Ансамбль ячӗ, сумӗ ӳссе пыни ентешӗмӗр пултарулӑхӗнчен нумай килнӗ. Унӑн витӗмне халӗ те туяҫҫӗ. Ансамбль валли юрӑсем ҫеҫ мар, вунпилӗке яхӑн вокалпа хореографи сюити ҫырнӑ. Вӗсемпе концертсенче час-часах усӑ кураҫҫӗ. Сезона хупакан уявра Герман Степанович тӗрлӗ ҫулта ҫырнӑ юрӑсем, произведенисем пулчӗҫ. Чӑваш Ен тӗррисем, ҫӑварни вӑййисем, килчӗ ырӑ ҫуркунне, Акатуй сюитисене халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ пысӑк опытлӑ, хӑйсен ӗҫне юратакан, чыслӑ-сумлӑ ҫынсене пӗрлештерет. Юрӑ-кӗвӗ ӑстисене республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пултарулӑха туптани, аваллӑхпа хальхи пурнӑҫ хӑйне евӗрлӗхне кӑтартни, ҫӗннине ӑша хывни ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшать вӗсене. Репертуарти кашни юрӑ халӑх кӑмӑллани, чуна тивекенни тата чылайччен асра юлаканни. Пултарулӑхне кура юрӑ-кӗвӗ ӑстисене тӑтӑшах конкурссене, фестивальсене йыхравлаҫҫӗ. Халиччен вӗсем Турцире, Японире, Сирире, Италире, Францире, Бельгире, Италире тата ытти ҫӗршывра пулса курнӑ. Ҫакӑн пек ҫулҫӳревре ыттисен ӑсталӑхӗпе те паллашаҫҫӗ вӗсем. Ушкӑн тивӗҫнӗ дипломсен, Хисеп хучӗсен пуххи ҫулсеренех хушӑнса пырать. Концерт программи тулли те пуян пулнипе тыткӑнларӗ. Залра пухӑннӑ халӑх самантлӑха 100 000 юрӑ, 100 000 ташӑ тӗнчине лекрӗ тейӗн. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ сезона Герман Лебедевӑн Чӑваш Республикин гимнӗпе «Тӑван ҫӗршыв» юрӑпа вӗҫлерӗ. Куракансен чунӗсене мӑнаҫлӑх, ырӑлӑх кӳчӗ вӑл. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Леонид Клейман, Зоя Яковлева, Республика. Республика кӑларӑм хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ чӑвашлӑх тӗнчине килсемӗр ярӑмпа паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.